Nani, jodi saisung lorai khainani sai tongkha hinkhe abo borokni party ni bepar, party ni kok. Bo neta sa abo borokno sai mano. Tobe Lok Sabha bo chwng naikha, borokno karwi bo chwng lorai khaikha. Duijon MP chini chwng Delhi o pathok mankha. To BJP jekono poristiti ni bagwi no ready tongo. Kebo jodi norok bai tongya hinkhe chwng borokno romwi narwkya. To chwng Sarvabharatiyo ekta boro dol, chwng a kokno bar bar sakha hinkhe kebo hoitoba saono besi ohongkar haikha. Ohongkar ni kok ya, kintu chwng saksom eka lorai khlai Lok Sabha jemon jitikha, teboni ADC rogo bo chwng jitinani chwng saksom. Hwnkhe tabuk ADC election twi jaga jaga je alliance dol ni bisingo, kwnwi ni bisingo no je kwbangma je tabuk bwskango mane clash wng tongma rok nukjagwi tongo. Abo rok khai bahai khe control rok khlai tei tabuk kok meeting rok da aswk lai kha aphuru. Ram Madhav ji phaiphuru borokno sai kwlangkha, discipline mani kam khaina nangnai, onusason manina nangnai. Erpore chini Doctor Manik Saha bai borok achuk laikha. Chini dolni torof theke chwng borabor no sao je sringkhola narwkna nangnai. Sringkhola sara kuno dol choli maya. Public bichar khaio. To bibhinno somoy bibhinno bhabe je akromon, hadu khitarma rok, bibhinno it khitarma rok, buma rok, abo gonotontro sombhob ya. Karon gonotontro kebo kebono bui narwgwi maya. To chwng sara naio, chwng Bharatiya Janata Party unnoyon khaina naio. Tripura rajyo o onek chwng samung khaina baki tongkho. 25 bosor CPM sorkar Tripura no ses khlai kwlangkha. Lama theke suru khe school, health sector, jekono iye. To aboni bagwi no chini samung tangna simi se kok, kintu bulai toklai abo to kebo posondo khaiya, na public, na chwng. To aboni bagwi no majhe moddhe chwng nugo borokni kisu kisu kormi ektu ugro bhabe borok jemon chini uporo hamla ba iye rok. To aborok hoito chwng mone khaio kisu kisu CPM ni kormi rokbo borok dolo habwi abo hai wng mano. Jeta CPM rok sao abo hai bason rokbo rinai tongo. Chwng nukha to kaje abo CPM ni bason no borok hire khaikha na saimaya. To abar CPM ni kisa kormi rokbo IPFT thangwi BJP bai IPFT no bulai rikha na abo phano wng mano. To jai hok jehetu IPFT o join rimani pore CPM phano bo IPFT no wng thango ba jekono dol no hinkhe. Abono chwng chini sorik dol IPFT no ang koina muchungo je omo hai jate wngya twi. Ontoto BJP kuno din kebono akromon khaiya kho. To BJP ni upor akromon khaikha hinkhe BJP bo abo sojjo khaina kokya. Lai thangnai salo phaio je apni ni upor nini upor je attack khaijakmani abo nuklo saboni yakni uansuk. A dino to poriskar koyekjon chwng, puila hinkhe ghotona abo hai se chini ekjon bistarok, bistarokno bukha. Abono chwng FIR khaikha duskritikari, kari mane samung hamya khainai. Abo kuno dol chwng mention khaijakya. To kormi, a je bujakkha kormi, bono naina thangmani ang. Ang teibo duijon MLA. Kintu a dino haino hai bukha. Je dino ani bwskango bukha, ba je ghotona khlaikha, abo hinkhe kintu a dino IPFT ni kormi rok chwng sinikha, bumung bo rikha, chwng FIR bo khaikha. To puilani kintu chwng duskritikari hinwi rio. Second time ani bwskango jeta khaikha, abo hinkhe kisu IPFT kormi rokno. Abole poriskar. SP ni bwskango se borok chwngno it bai, botol bai, bibhinno rok tubui akromon khaino. Kok khasini bwskango nangliya. Abole poriskar, adino IPFT rok. Tei tabuk tei kaisa regional party ni kok twi samung je borok mane tei Tripura o je government no tongya, regional party rok no kuno kaisa conference ba kuno ekta kormosuchi khaina bagwi permission rwjakya. Aro sudu je government o tongnai tei ba sorik dolo tongnai, government bai je alliance o tongnai bono simi rwjago. Abono hai kok twi sao IPFT ni tabuk leaders rok ba president. Abono tamo kok twi. Naidi, Rajya Sarkar saka tabuk COVID-19 ni karone boro akare rajniti kormokando bondo. Abo BJP bo ghosona rino bondo. Sorik dol bo khlaiya tabuk. IPFT bo khlailiya, BJP bo khlailiya. Taile sorkarni pokho wngwi kuno dol no khlaiya tabuk. Je jeta INPT theke jeta kok tisamani, asole borokni to public se kwrwi, tamo program khainai borok. To sudu sudu BJP no dos rikhai khe wngla, IPFT no dos rikhai khe wngla, je chini karone borok program khai maya. Etodin borok tamo khaikha ba? Etodin to borok program khaina nangmani, jonogon no twi hajar jomayat khaina nangmani, rajyoni onek sarthoni bagwi borok kok sana nangmani, borok kwma bapro. Ebong borok jebabe adino press conference ni kisu ang video naikha. Borok jebabe kok tisao. Ang sana muchungo je INPT rok adino ekjon MP ni bumung porjonto borok bul sao. Reboti Mohanpur. Ari sorkari record nai sadi kisa. Ang tabuk sudu o kami bisingni Reboti Tripura ya. Tale abo borok somalochona khainai hinwi to achuk kha. Tale bumung bo ektu correction khaina nango borok. Sothik bumung sawi borok somalochona khaina nango. To aro no sijago je o naste na janle uthan baka hima hai. Ang mwsana rwngya hinkhe ani nokhla abo chikon na. Tai bwswk jaga kotor nang ba? Tripura rajyo onek kotor. Aram khlai rajniti khe. Tei kaisa kok silchamung je nono sao je IPFT rok NLFT bai yak tongo. Hinkhe abono je da BJP official hoite borok tabuk mane ba government no swng, kok swngchamung tisakha je abono clear khaidi. Hoi party ni hoite, hoi government ni hoite je IPFT jodi NLFT bai jodi dol ba jukto hwnkhe BJP bo alliance o tongo sorkar o, hwnkhe tar mane kebo ugroponthi sorkar jori tong na tamo hwnwi abo kok swngchamung. Ang mwnwina muchungo borok borok nukha ba. Kuno video, kuno iya record de phunukmano Reboti Tripura o kok samani. Kuno party bai ugrobadi jukto tongo, abo ang kuno jaga sajakya. Tale sudu sudu hawa o tongwi kok samani abo uchit ya. Ang kuno dol ni birudde abo hai khe sajakya je omuk dol bai ugroponthi rok jukto tongo. Kintu o kok le sotto je nirbachon phaikha hinkhe ugroponthi ni activities bari thango. Abo sara sabo modot ri, abo sorkar nai tongo. O bisingno pistol soho romjakha, taibo report tongo chini aro. To obo le thik je nirbachon phaikha hinkhe no kisu dol tongo, borok ugroponthi ni modot nawi no samung khomta phaina naio. Abo uchit ya, gonotontro no mani khe hinkhe gonotontro o jonogon no chwng biswas na tonna nango. Jonogon je dol ni pokhe rai rinai, abono power o phainai. Obo tabuk nini kok ni je bidhi o hwnkhe abo IPFT BJP no swkakna bagwi abo kok saklaima kwlai abo hai de. Abono ang sao, karon ang bo jaga saka ba. Bo jaga achugwi saboni bwskango saka, abo phunuk le ano. Ang request khainai, ang kuno jagao jodi sama tong hwnkhe aboni video clipping phunuk di. Kuno press media ni bwskango saka khe abo kebo na kebo to mankha ble. Hingke boro tamo wngkha hothat khlai Reboti hai saka bo. Mane issue kwrwi tamo kok sawi rajniti khainai. Tai onek issue tongo. Tai bo onek issue tongo. Tripura rajyoni unnayonni bagwi sikha, sastho, paniyo jol, Tiprasani unnoti. Chwng BJP rok ADC no bini bumung chwng Tiprasa, Tiprasa sao. Je Tripura Territorial Council hinwi chwng tabuk prostab rikha. 50ta, 42ta doptor rinai. Chini oro tabuk ei Cultural Academy wng tongo. 320 taka chini TRI no jaga alada babe riwi. Obo hai onek issue tongo, abono twi norok kok sao. Reboti tamo saka saya, abono, aboni pesone negative abo. Reboti parliament o Kokborok ni bagwi saka. Reboti parliament o ADC no empowerment ni bagwi kok saka. ADC o medical college ni bagwi tabuk Dhalai o wng tongo. Reboti Tripura Sainik Vidyalaya ni bo kok saka. Reboti Tripura Eklavya Vidyalaya ni kok saka parliament o. Reboti Tripura omo hai onek national highway no taratari samung khlai di hinwi saka. Cultural Academy, omo hai onek chini bagwi kok saka rajyoni bagwi. Abono khe nukya khwnaya. Ar jeta ang sajakya, abono hinkhe borok biyangni twi phikya, ang abono chinta khlai. Ekta jaga sa, o bisingni sana muchung je ADC ni direct fund hwnmani abo bo jaga thang sogwi jak ba manani ba bwswk le na abo. Khub, khub kaham kok. 15 Finance Commission already protek village council o rang pathogwi rikha. Jemon direct funding bolte omono agi ponchayat rok jebhabe Finance Commission theke village, na, na, GP bolte gram ponchayat rogo rang rio. Abo hai kuno sujug chini bisingo kwrwi. O koyekdin age ang bibhinno jaga thangwi killa rogo, bibhinno jaga rogo ang nukha je protek VC, village council o 4 theke 5 lokho taka habwi tongo. Omo tin kisti o habnai ebong 14 theke 15 lakh taka 15 Finance Commission direct VC o rang rikha. Abo state government ni madhyome no aro thango. Orthat 15 Finance Commission saka protek VC o chwng 14 theke 15 lakh rang rinai. Abo population onusare. Kuno VC tongo ekto chikon. Jonosongkha romdi aro jodi 3000, tei ekta jagao 2000 ba 2500, aro kisa rang kom wngnai, aro 1 lakh, 1.5 lakh ni edik sedik wngnai. Aboni bagwi no 14, 15 lakh. Kuno jaga 14 lakh, kuno jaga 15 lakh. To protek VC o jodi tin kistite ek bosoro 14-15 lakh, tabok omo puila suchona se. Hingke rang to suru wngkha phainani. Omo je chwng khaikha, chini rajyo sarkar khlaikha, chini kendriyo sarkar omo hai bebostha khlaikha, kwtal khlai. To tamoni borok waisa phano dhonnobad riya. Rina dorkar. To ADC ni onek matter tongo. Birodhi dol borok etodin borok thwi tongo. Chwng koyekdin pore ADC no twiwi chwng ekta dhamaka ribano. Onek tottho chini yao sokpaikha, jeta birodhi dol hisabe o INPT onnanno dol bo khaina nangmani. Birodhi dol mane tamo ba bo sothik somalochona, gothonmulok somalochonar madhyome sorkarno disha phunuknai. Kintu INPT ni itihas chwng sai mano. Ang mane bitorko thangna muchungya. Ugroponthi ni kok saka khe mwnwina muchungo ang. Ontoto INPT ta sato chwng bai.